Narekko engka tau sogi mabbage sakka lokko tau kasiasie, siapa yang berterima kasih? Orang yang menerima atau orang yang mengeluarkan zakat? Yang menerima. Itu terbalik. Mestinna iya matterima kasih tau sogie lokko tau kasiasie. Tania tau kasiasie matterima sakka, matterima kasih. Orang yang miskin yang menerima zakat itu mendoakan orang kaya, dan orang kaya berterima kasih kepada orang miskin. Yo, ini tak balik. Tau kasiasie matterima kasih. Terima kasih banyak, Pak. Masya Allah. Dalam hakikat, narekko tau kasiasi de natarima sakka, de namadosa. Tapi narekko tau sogi de nassu sakkana, maka dia akan berdosa. Maka orang kaya berterima kasihlah kepada orang miskin karena gara-gara dia kau tidak masuk neraka. Makanya tau sogi aja tasombong. Iya, nia tu bantu. Makkedai rokko lino, matu ko monri. Makkedai tau kasiasie, iya nia tu pai salama ko nasaba engka ka. Coba. Tanya tu tau sogi, de to tu nawedding maborolang. Kemudian aga meta bakaka. Na de itu gawara parata. Puang Allah Ta'ala titip itu. Maka dena iya makkareso, jolo-jolo, na maka mui tau makkareso berpada itu ya asik gala, makkareso na de to nasogi. Makanya Allah itu memberikan rezeki bukan kepada yang berdoa, bukan juga kepada yang sholat, bukan juga kepada yang pintar, bukan juga kepada yang berusaha, tapi Allah berikan rezeki kepada yang Dia kehendaki. Paham ya? Allah memberikan rezeki kepada yang Dia kehendaki, bukan kepada yang berdoa. Kene paddoangan nasogi te, de naga ustaz mamoto, maka pelatih tu mana? Wah. Apa de gaga ustaz de napa paddoangan nasugirang kita tak nyanyikan. Ya nang kamu ustaz, kadang dibaca-baca na mesti padahal kita kenapa guru baca itu? Padahal ustaz mamoto. Tau makkutana mamoto. Itu kan. Makanya rezeki bukan kepada siapa yang berdoa, kepada siapa yang pintar, kepada siapa yang kuat bekerja, bukan. Tapi kepada siapa yang Allah kehendaki. Iya, ku iya tu napake, tapi Pak, de namasussa, Pak, kalino. Maka namati tu mabbalu, Ustaz. Iyaro mabbalu'e, appalangi sappa, kemudian yang kedua letter. Takkatenni kalimatku. Allah menetapkan rezeki sebelum engkau lahir. Ajal, jodoh, rezeki, dan nasib itu sudah ditentukan Allah sebelum kau lahir. Apa aga-aga muajjanjiang memang napa kau jadi. Yang kedua, engka malaikat bagi dan punya tugas. Naita bolamu, kapan diantarkan dia tak. Jadi namu monroki bolata matinro kato dalle. Apa engka malaikat isuro bagi. De na mungkin salah bagi. Di tim sukses ini aku menjadi salah bagi. Namanya saja tim sukses, de nengka dikala. Jadi sukses pada itu. Di pas tong saja itu tim sukses. Pak ikalai punggawana tetap sukses. Ini. Makanya, sitongenna ko to melo mabbicara hakikat makkeda, iya tu dalle Puang Allah Ta'ala itu patentui. Tania kalau kama keris. Tania makkeda iya pai sogiano, Pak, jago memang tui maddeke, iya kene jagona te, akkalanna te, pikkiri'na te nasogi, de naga dalle nasapingngi. Siba bembe, Pak, de gaga akkalanna itu. Kita bisa menyaksikan, Pak. Banyak saudara-saudara kita di Papua, di Kalimantan, di Riau, di mana, di seluruh Indonesia, bahkan di luar negeri, itu kaya tapi tidak tamat SD. Kelas 3 mi SD nalo sompa. Latti okko somparanna madeceng. Mamiliar dina, bahkan sampai triliunan. Dega sikola. Tapi iyaro napajjamae master ekonomi alumni Amerika. Ahli insinyur pole Jepang, padahal iyaro punnae warampara, de natemma SD. Aja takkada sama-sama pekerjaan, belum tentu kita sama nasib. Iyanatu ampai aja na to kacio-cio. Mabbalu apa kita, mabbalu apa maneng. Aja mo tersinggung ini Pak Bapak. Iya. Aja na. Ini pattampungi makko mana kuita. Mabbalu jalangkote. Mana Pak? Lepas jalangkote. Jalangkote mana? Tentang tentang mana? Tidak baru. Tuli meloki saingi tauwe. Kutanani, siaga tala pangelli? Naseng, udah di lolo masih juta si siesso. Juta kali 30. Wih, 30 juta siuleng. Apa mak buat toni? De, iyaro leteanna dalle masing-masing engka natetapkan Puang Allah Ta'ala. De, aja to mabela, pajalai na to, palanra, pamengi, sigandeng lao mamme, siddi motoro nangka dua. Pada-pada na tempo, ini la to pakkinanre, na pakai ciddi, pala ciddi tu sula de. De na pada. Begitu kehidupan, Pak. Tapi upasengi, iya nengka jama-jamatta jama, natakko pole koro naubba dalletta madeceng-decengi, aja tatutu iya, iya lenna ro tatunjui. Nasaba okko itu lete dalletta natarongi Puang Allah Ta'ala. Aja tu kita-kita. Mabbalu beppa ki natu madeceng-deceng iruntu ite mabbalu kia. Lai balu i beppa napa tolong melli kia makkero. Saba de nokko lete dalletta. Iya ko majja iti pammulanna tamadeceng aja tatutu iyaro. Karena itu mata air rezekinya. Iyanatu nakkeda tau matoa riolo, oh, mututu ilaleng dalle. Jadi setiap orang itu ditetapkan jalur rezeki. Engka tau, Pak, mappulu-pulu mi naseng. 50 ulama. Jadi tidak, makanya kita harus renungkan. Mega tu makkoro, Pak. Awalnya majjai. Dari menjahit, dia dapat keuntungan, kemudian mabbalu oto. Natutup ni toko jahitanna. Oto mani nabalu. Satu. Oto mani nabalu. Macet matu itu. Nasaba pada narekko engka sumur bor, lai kompa wae na menre okko bae, sisenna penno bae, natutu'i masina. Cappu isa'na bae matu, dena natutu'i tampa, karena tertutup jalur mata airnya. Rezeki juga begitu. Masing-masing Allah tetapkan rezeki kepada dia kehendaki dengan jalan yang berbeda. Pakai, oh? Jadi aja tasimpuluang. Jadi, tapi Pak, kalau masalah rezeki, Pak Bu, saya wasiatkan. Makanya bukan kaya itu karena harta, tapi kaya itu karena perasaan. Mega tau, Pak, yang dirite mapeddi inai di, tapi justru tu dimasanna pappenedding. Maka ega tau, Pak, mega warang-warang, tapi dia matanna pappenedding tu dikurang. Itu baik. Itu karena dia nak barang. Iya. Engka tau, Pak, lima oto tarik, dia memang tinro makan letu. Nappai pada SMS mi pole Telkomsel, tapi tak kita. Suka balik joget apa? Padahal pole Telkomsel. Tapi de gaga oto, nanti de gaga. Mau ini tadi pun dah magarro, mau ini Bapak tinro na. Kadang tau sogi manre mali, de naperasai. Orang miskin cuma makan sayur, tapi dia nikmati betul. Kadang-kadang kenikmatan itu dicabut. Jadi nikmat itu bukan ada pada harta. Karena harta itu adalah nikmat yang paling rendah. Sedangkan kesehatan adalah nikmat yang paling tinggi. Tapi pesan, jangan gadaikan kesehatanmu hanya karena rezeki. Itu penting. Maka ega tau gara-gara massappa dalle, de najampangi kesehatan. Padahal kesehatan adalah nikmat yang paling tinggi, harta adalah nikmat yang paling rendah. Jadi nakorbankan nikmat paling besar hanya mencari nikmat yang paling rendah. Makanya ko to massappa dalle, assappaki aja talellu. Sisala itu palellu dalle sibawa passappa dalle. Iya ko palellu dalle, de nasempajang. Iya. Toli silari-larinna. Patut makan, iya mapa, iya mapa, iya mapa. Iya nama tau yang nasi pesan jolo. Angkani terreng pole masigi nasa na mereka. Matupi. Palellu dalle, tanya passappa dalle. Maka aga bedana, Ustaz? Okko banna manu, tala dasar. Palellu manu sibawa passappa manu, aga bedana? Iya ko passappa manu, makanja jokka, iya napuru leppang mappisang. Iya ko palellu manu, lari matteru. Namo sisagala lari to. Sisala. Makanya aja talellu dalle, makkedai almarhum almaghfurlah, Anre Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Pede mulellung itu dalle, enak pede mabela. Itu dalle ipancing. Misalnya pancingan, mamme, tamengi ko dalle. Biasa ki mamme ga? Hah? Engka ga pammeng ko? Maega. Iyaro ko mammeng tena tadi alati menna iyaro alati untuk balewe atau untuk pammeng? Hah? Untuk balewe. Hah? Iya ko untuk balewe aja tatarimeng alati na passapeang. Nau, nau, cari. Jadi iyaro alati, Pak, tania untuk balewe, untuk idi. Makanya makkedaki mamancing. Ipancing ni pake alati, napa wedding yala. Itania untuk balewe, untuk idi, Pak, untuk balewe. Iya tatarimeng, alati pada tapi kan ini mapan made. Iya. Makanya engka pa aga-aga ikorbankan, napa pole dalle. Iyana riaseng mamancing ressi, iyana tu nayaseng passidekka. Jadi itu passidekka itu pertama ko masigi, tanya untuk masigi. Cuma lahiriahnya di masjid, tapi hakikatnya untuk kita. Paham? Moga apa tidak tahu nasib nyaman penyamanannya, iya makare senapa di namanya menyembang, tidak. Oh, hukum tapi apa dia mau aku malu Puang Allah Ta'ala dengan jalur lain. Ena to sidakkaki, naitolak bala, magi nasileppo tota. Dalli bengkele e melo na. Iya. Apa makaleleng itu tu, Pak? Dottoro e sappa tau malasa. Bengkele e sappa oto sola. Iya. Makanya pasang, makin akan naki musibah itu nakan as-sadaqatu tadfa'ul bala, itu passidakka natolak abala. Aja na masuk, istilahnya berhak. Kan engka tawana tu, engka tawana tau kasisi tu, engka hakna tau kasisi. Ya ko de tapassui, mesti nakan naki musibah. Iyo, ko tapassu memang, de nakan musibah, apa pura tak memang. Engka tau palasang, maloli sto rumah sakit paressai, kolesterol na makanja, tapi de matinro matanna, rasa sakit gitu. Itu kagak koe. Pasti de kaki. De nangka, iya ko lebih, tetap hewan. Maka Nabi tidak ada orang yang bersedekah miskin. De nangka nak beli Nabi. Degaga tau, Pak, malabo. De nengka nalebbi pabbereta, makkeda lebbi, de nalebbi. Tetap tuli maega pi naparewakeng. Tayakini. Iya ko de tu tarima, tasappa negara ko kampong tapangkap. Tasappa itu mabessa, engka kasi-asi. Dega. Iya mo tu tau maderri masessa iya tu kiki gala tembok rakyat kalau kocak. Pak, kan itu tau mapau tu botolo igalacce. Iya, tapi de to gaga, pede gaga. Tapi sekke gua, bersedia, mannasu baleki, tabawangi bali bola. Malunra tu mabbarakka. Makanya tu kong kagaga nabawangi te, atau di makanya tianre. Apa, Pak? Terus iya bawang nasu balik mabolo ko je dulu, nanti ko lunra, Pak. Ini mannasu balik, maka balik lumpu de, mapa ini. Iya, Pak, masih ko. Apa iya ko ibawani agaga itu nillau doangenni malaika, iyanatu namalunra, alunrakenna natiasa barakka. Iya ko nanre iya tu te mancaji pabbura. Makanya ko engka tau magala silele makanan, mabela tu lasekko tu kampong. Itu namanya kebalasan. Oke, alhamdulillah. Kemudian, kita masuk. Kenapa dalam sholat ini, tamannya proses pajak. Ke sana dulu, Nabi Adam, Nabi, langit kedua siapa? Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Iya Nabi Isa sibawa Nabi Yahya, apa makaleleang? Tau makaleleang? Oh, tau makaleleang. Nabi Isa jadi di kampung. Nabi Yahya jadi dari wanita yang menopause. Aja di macarepa na mana? Aga maknana? Iya tapasang. Aga maknana? Namo manusia makkeda mustahil, tapi iya ko sempajang tapake itu tidak mustahil. Makanya ko engka masalahta angkat mana, angkat tangan mana, nggak tahu degaga dottoro mulle burai ini sempajang tapake. Tapi aja ni saliwenna tonroi millau doang, ilalenna. Assempajang sunnah hajjaki, okko ilalenna sempajangnge millau doang. Aja ni saliwenna. Apa iya ko isaliwenna, laba i wettue. Iya ko ilalenna, langsung sipabbicara sibawa Puang Allah. Paham? Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Pura pi mabbere selleng nakko millau doang. Oh, terlambat ki, Bos. Terlambat ki. Apa iyaro sempajangnge doang alat komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Makanya dibuka dengan takabbere, ditutup dengan bere selleng. Sebelum mututu, illau doang. Makkeda mapi na mega tau millau doang saliwenna sempajang, itu doa umum. Yang di dalam sholat itu doa khusus. Doa umumnya sempajang yang kagak ada. Kega, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Illau doang maneng tu atanna Puang Allah Ta'ala yang soleh. Siaga atanna Puang Allah Ta'ala soleh di dalam lino, itu didoakan semua. Makanya dalam sholat itu ada doa khusus, ada doa umum. Tapi mega tau, Pak, millau doang, pura, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Apa millau doang? Oh, terlambat. Apa iya ko isaliwenna sempajangnge tonroi millau doang, malaikat yang catat. Tadi si pinalapor. Makanya Nabi kita puasa 2 hari. Puasa Senin dan puasa Kamis. Hari Senin karena dia lahir, hari Kamis karena ibadah disetor. Jadi, ko maccanringi lakkai tabu essoha, illau doang, nappa dicatat. Esso Senin, nacatat si. Salasa millau doang, ya Allah, nacatat si malaikat. Araba, nacatat. Mesa botting lakkaitta, depa nilapor. Apa terlambat ki? Apa laporanna pa malaikat kita tajeng. Makanya sholat komunikasi langsung, de napake perantara malaikat. Makanya itu malaikat, masih sekali itu ukuran ini masuk pajak apa dulu? Maka terlambat, oh, corona ini lagi itu musyolo. De na langsung. De na di luar kemampuan saya. Makanya itu apa yang kita waktu nanti kuala istawa, de na nanti malaikat. Karena di situ isyarat, maka dia itu sempajangnge alat sipabbicara langsung ataina Puang. Iyana tu nakkeda tu pandita, iya ko melo mangkalinga bicaranna Puang Allah Ta'ala, ngaji ko. Iya ko melo ko sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajang. Iya ko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tafakkuro. Tapahang? Iya ko de mopa makuntu tona. Iyatu ampai semua lini kehidupan dan masalah pasti engka sempajang. Engka masalahta, na de nulle sappa solusinna, kita lakukan sholat sunat istikharah. Bimbang, istikharah. Engka gaga melo yoloi na de nirissa, istikharah. Meloki jokka, musafir. Sholat sunat musafir. Nah, kan ada doa musafir. Bismillah, tawakkaltu ala Allah. Kan ada doanya. Tapi paling kita massempajang. Iya ko paddoang, ha? Tapi si pini lapor. Iya ko saha jokka tarewa Salasa, de tu nilapor kan tarewa. Makanya disuruh sholat. Maka kendo ni mangillau ko sempajang, wih, nama apa tonton? Iya tu Fatihah, dialog, dialog nasiba Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Sininna pappoji ko engka maneng upangolo lokki idi ponna mappunnangi sininna alam. Arrahmanir Rahim, idi pong maraja pakkamase nennia maraja paccalinna. Maliki yaumiddin, idi mi pong ritu. Maliki yaumiddin, idi pong punna esso kiamat. Iyyaka na'budu, idi mi pong sompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi pong wonroi millau tulung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, angillauno. Yo, idi matteruki. Tegere, leppangi, okkoro. Iyyaka na'budu, tapangoloi aleta, iyyaka na'budu, idi mi pong sompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi pong wonroi millau tulung. Angillauni, namakkeda Puang Allah Ta'ala, he anakku, angillauno aga masalah. Illauni. Atau ati tapake, kejero lantai kutu, de na melo monro bola itu. Oli jokka. Tapi tapakanja tiba dia tadi lodo, aja takkada, Puang, tataru lantai kutu bola aja nakajokka-jokka, nakenna saro. Itu, nana jokka. Salah pak dong kan? Sabai Pak Ustaz. Aja kasi lantai kuna malas, monro pe kasi kira-kira kan saro. Alena to millau doang. Makkeda itero ko lakkeku pajokka tataro makasi onroi bola kajokka-jokka, de to kan jokka. Itarimai doanna, pada ko makkeda, Puang, aja kasi tali taro-tarota ko jauh pole sapu Baitullah, sisanna pole umrah, makkeda malaika enak kan. Mena to makkoro. Aja tali taro-tarota, Puang, aja kasi mate narekko de pole sapi Baitullah, sisanna pole umrah, makkeda malaika, ya, tajeng, cari pintu, tak pole no. Anjaki mesti tadi lo, tadi ko talenga dalle, lo siarai Masjidil Haram siba Masjid Nabawi. Iya. Makanya salah kali apa mega to, kali apa dong kan? Tapi mega to je to nasi anu mau kasih, ya, mau kasih sisa saya deh. Makanya tuh mau kalau apa? Kunru do. Jadi intinya tuh, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, dua wettu he. Kemudian, waladdallin. Magi na kebacaan dia, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi, kung sompe itu meloto. Ihdinas siratal mustaqim. Tajellokang pola malam. Iya ko sussa, oke kilo. Ko pura ihdinas siratal mustaqim. Iya ko sussa bali. Iya ko engka aga-aga taccinna, iya oke iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Oke kilo. Iya ko masalah to ri kulle buttu pabbunganna, oke ihdinas siratal mustaqim. Apa kilo? Iya ko jalur, anakta melo ko madeceng, engka tau madeceng melo maccoi. Kenri lau, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Tettokeng niati macinna ka ko wijakku ko iya naccoi. Lalenna to mualini pappedang, niga, ilo. Na dialog, iya to, Pak. Kau ini baca pantan, makkeda malaikat, mesen. Gitu ya. Makanya sholat itu dialog. Ini kalau si Pak bicara, si Bapak Bupati, nengka jelau, "Assalamualaikum, Pak." Wah, "Assalamualaikum, Pak." Doa iftitah itu salam. Takbiratul ihram itu salam, bukan doa iftitah. Takbiratul ihram itu salam. Makanya, Allahu Akbar. Ya, ko to mabbere selleng, hormat. Makanya takbir itu pakai dua tangan. Yang maha yonroi. Kemudian ini Allah Akbar. Itu tunduk. Kenapa ada doa iftitah, Pak? Siaga doa iftitah? 14. Siaga apa? Sidi Muhammad. Sidi lah, mana? 14 doa iftitah, bisa iftitah to? Pabbukka. Iya ko mattaksiai tauwe, aga iya pabbukka, Ustaz? Iya ko mattaksiai te tabaraka. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi asa mukaddimah. Iya ko macca mabotting, Ustaz, saya kena baca. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Ya royana. Iya ko syukuran itu ya kena baca. La in syakartum la azidannakum. Jadi asa mukaddimah. Iya ko sempajang toba tapake, massempajang toba ki, aga mukaddimana, doa iftitahna, Ismul A'zam. Iya ko sempajang parellu aga doa iftitahna. Iya ko sempajang tahajud aga doa iftitahnya. Makanya ada 14 doa iftitah karena masing-masing sholat itu ada pasangannya. Tuh, di kamar cik ini. Allahu Akbar kabira man. Dia nama digangka, yang penting kata apa? Engka lalo dia tadi doa iftitah. Rabbi Allahu Akbar. Alhamdulillah. Awe, makan aku dulu. Kasih pengantar. Namo surah ya tiba salam dan salawat semua tercurah kepada di pagi yang cerah. Pada kami minat buah ini. Itu. Makanya penting ini, Pak. Makanya setiap sholat itu ada pasangannya. Namo coba berita, tanya syariat, tanya itu bicara, ini hikmah. Namo ko sempajang sunnah e panguppuna, de to sembarang. Ya ko sempajang sunnah musafir, ayat kursi, sibawa qul ya ayyuhal kafirun. Supaya de tapere murewa lao ri kampung. Beda. Beda awanna, ada pasanganna. Tapahang? Pada itu to menre bulue. Aja na magondolo tabawa. Mau untuk si. Menre, pakai Pajero Sport. Mapak medangnge. Makko mati itu sitongenna sempajangnge. Pak melo koro pakai salamatan. Aga baca ayat kursi. Makanya ada pasangan-pasangan itu. Sempajang sunat duha, ada pun makanya. Alam Nasyrah, sibawa duha. Ada pi makanya selain itu. Iza waqa'atil waqi'ah. Tabaca suratul Waqi'ah, okki lalenna sempajang sunat duha. Arua rakanna tapalettu ciceng iya. Nasaba surahnya berkaitan rezeki, juga sholatnya berkaitan rezeki. So, lambe betul, Ustaz. Tena mari. Iya ko de tulle sipolo. Iya ko de tulle makkeda malah bila ada virus tas engka inna a'taina. Tapi lami nak tena tu? Hah? Alhamdulillah, sendiri apa yang pakai bawang? Iya. Aga de nabalumbu. Iya. Makanya saya wasiatkan. Kemudian ada terima itu. Sholat sebagai kebutuhan. Iyanaro nakwas. Jadi aja tassempajang nasaba parentana, tapi assempajang nasaba ibutuhkan memang. Toh, magi nakkeda ibutuhkan, nasaba idi punna masalah, engka hajjatta, tattong sempajang. Jadi, iya ko okkui sempajang, tajama, natillau tolona Puang Allah Ta'ala, itu sudah kebutuhan. Jadi, de itu namarejjing, apa idi memang to butuh. Nah, iyanaro hakikat. Apa iya ko makkedai, nasaba nasuro Puang Allah Ta'ala, iya marejjing. Maderri tu lima tana, maderri tu billa'ni. Makkeda yang penting selesai. Tappa di pakantoro, yang penting pura macceklo. Sesa itu nak mati. Maka elo, dia pada dia nalo kantor macceklo, napa rewa di pola rutin. Dia tu kan apa to? Makanya upasan ni, jadikan sholat ini sebagai kebutuhan. Nasaba iya ko engka masalah, itu dari. Engka tau lettu ki anakta. Niki missengi makkeda tau kanja. Aja tatani tau lettu, pasti makkeda makanja. Atau makkeda maja anakku de ga. Makkeda makanja. Isu masigi pada ada anak kena tau masigi. Iya. Aga pale ipigau? Apa yang dibikin? Paling masigi. Apa yang dibikin? Assempajang sunnah hajat ki don datang. Nappa okko sujud paccappureng ni tillau. Pasti engka kecenderungan. Makkeda wae, marejjing apa sempajang selesai, setelah ada petunjukna. Ya, ko de tapake istikharah di sholat, pakai istikharah di Quran. Ajenneki, napaki mala Quran. Laksanakan sholat sunat dua rakaat, nappa tabuka Quran ini bagian tengah-tengah aja nih, bagian tengah-tengah, secara acak saja. Nappa tasappa huruf sin dengan huruf ha. Sin dengan ha. Tasappa. Iya ko megai huruf sin, aja apa tahu. Tapi kalau huruf ha yang banyak, teruskan. Sin itu dari kata syar, sedangkan ha dari kata khair. Nah, itu istikharah bil Quran. Langsung itu. Langsung itu, langsung satu. Majaki ka ona. Mak, satu, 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 satu. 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 Maka dah kau, iyana iya mati pajatona, ayat terakhir. Iya ko, kan dibuka Quran secara acak, toh. Dibuka saja, di lembaran itu dihitung. Cari huruf shin dengan huruf ha. Kalau shin yang banyak, itu syar, itu tanda tidak baik. Tapi kalau ha-nya yang banyak, itu khair. Jadi sampai huruf itu yang satu halaman itu. Iya ko asera ha-nya, kemudian tiga huruf shinnya, dapat terus. Itu isyarat langsung melalui istikharah bil Quran. Ya, pada mi ko engka anak kami ki maling yasa, tellu asa tapassadiangangi, kemudian istikharakan satu-satu. Aga hajat, ko meki ko mancaji pakkapala Quran, hajatkan, kemudian periksa. Istikharakan satu-satu. Kega asenna si cocok, iyanaro tapake. Deni yang bangasa tu nana, iyanatu namega nana biasa malasa. Karena nama itu mempengaruhi. Makanya Guru Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu ada beberapa orang yang dia ganti namanya. Termasuk ke kulit Pendra Matre, iya tu, iya tu asemuna. Dia mulai makkembang. Nasa waya ketellu tongan nak mendaftar, dia kau jadi jokka. Maka dia guru tatolai. Jadi dia ganti namanya itu. Dari delapan Nawawi itu dia ganti. Iya matoro tau menre Mekah. Padahal makkeda tattutu di pendaftaran, makkeda guru tadi, insya Allah. Ternyata engka tau mate, dia naro nasi. Itu urutan. Kenapa? Karena nama itu memang ada jodoh. Dan makanya jangan sembarang, Pak. Aja sembarang, tadi ngaseng, nak tayo dia sembarang, biasa mabal dunia yang kali, tapi Michael, ya, itu Michael. Iya. Aja sembarang. Ada nama itu, Pak, memang itu membawa ke watak juga. Seperti Anto, ya, maksudku itu ya. Itu kagak, Pak. Ya, nang kanto, pakai sirapi noto. Hidayatullah, Rahmatullah itu keras, Pak. Agak keras. Ko makkunrai wati. Sukmawati, Fatmawati, Rahmawati. Kacicereng itu. Nengka makkunrai nengka wati asenna la cappa'na. Sabara di lakkainna naki gangka mati. Iya. Nggak bisa itu, karena wanita yang ada wati itu wataknya memang keras. Tapi kelebihan ko mancaji pemimpin pasti hebat. Jangan kawati ale ketua majelis taklim, naboro ada na parenta to. Itu kelebihannya. Memang ada beberapa nama, kayak Amera itu gurutta melarang. Biasa banyak kan anak-anak pakai itu Amera. Itu hati-hati. Karena itu salah satu nama jin. Padahal biasa orang suka artinya, dia lihat saja artinya. Termasuk Dasin, Dasima, Ummi Sibian itu ndak boleh. Itu nama jin semua itu. Azazil itu kan nama jin. Makanya ada kan penjual roti kemarin yang di Maros itu. Awalnya kan Azazil. Dia ganti menjadi Zazil, toh. Itu Azazil kan namanya iblis. Ya, orang nggak tahu. Jadi jangan sembarang mengambil nama. Makanya anak itu harus diistikharahkan namanya. Saya kira iya no pamula. Tapi ko de gaga tulle mala cara matu mappamula-pamula dalam tu capana. Iya na. Aja tapappettui sempajang. Carana, iya ko suju paccappurengngi okko sempajang parellue, tillauwi satu. Tillauwi niateng memangngi untuk sholat pada sholat berikut. Tapasisumpungi mata. Ina riaseng sempajang tenre. Makanya Nabi kita makkeda umatku adalah umat yang terbaik karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Makanya niat itu penting. Terlebih niat mappasisumpu. Makanya niat massempajang sibawa niat melo massempajang itu beda. Niat mau sholat itu ada di sujud terakhir. Niat sholat itu ada di takbir. Makanya iya ko ta massempajang subuh ki matu sujud paccappureng taniateng memang untuk massempajang ro. Tapasisumpu memang. Di kenro-kenro ki lo tetap menuju ke sholat. Namun lo ki pasai berarti kita sudah berjalan menuju ke sholat. Iyana tu nakkeda to panrita, namo pokok jama-jamammu mate, namate ko sempajang. Karena perjalananmu menuju ke sholat. Nah, iyana riaseng sempajang teppettu. Mega apa tau salah paham. Nasaba sempajang teppettu, de nasempajang. Sempajang mappettu sana itu.